Srbijom već 30 godina upravlja ista politička klasa sa neznatnim izmenama, koja ne prepoznaje ili namerno ignoriše činjenicu da je ekonomski neoliberalni poredak koji propagira globalno ekonomsko tržište na zalasku kao propali ekonomski princip od kojih je većina zemalja, uključujući i Srbiju, imala više štete nego koristi, rekao je za produkciju Balkan Info politikolog i analitičar Aleksandar Pavić. Ono što neki zovu neoliberalizam, a što možda se zove isto tako i pljačkaški model ili model oligarhijskog kapitalizma, gde u stvari pod geslom slobodnog tržišta vi ste u stvari uništili svoju privredu. Pustili se da stranci diktiraju. Strane investicije su postale važnije od domaćih. Znači, svi koji nam dolaze ovde, koji su razvijeni, oni se nisu razvili bez sopstvene državne industrijske politike. Znači, bez izuzetka. Mogu da vam sad sa zapada pričaju šta god hoće o slobodnom tržištu. Koliko je važno da jedna zemlja sačuva svoj ekonomski suverenitet, pokazala je i pandemija koronavirusa. Sve zapadne države su delovale državno. Znači, etatistički, što bi se reklo. Kakvo slobodno tržište? Došlo je odmah do toga da moraju da se spasavaju domaća preduzeća, da se donose zakoni protiv preuzimanja ključnih industrija od strane stranaca i tako dalje. Znači, Amerika, Velika Britanija, Nemačka, da ne govorim Japan, Kina, Južna Koreja, svi su oni imali i industrijsku državnu politiku, državne banke, imali su one takozvane nacionalne šampione koji su forsirali. Ako mi to nemamo, a naši političari ovdje i ekonomisti koji se pojavljaju na televiziji još uvijek guraju taj truji, prevaziđeni i kompromitovani takozvani neoliberalni model. Znači, niko od njih ne sme, a ne sme iz istog razloga zašto mediji neće da pominju ništa negativno o Zapadu, zato što su još uvijek pod velikim uticajem Zapada. Oni ne smeju da govore o državnoj politici vezano za skoro bilo šta. Pomoć privredi koja se trenutno sprovodi u Srbiji kao ekonomska mera podrške vlade Srbije trebalo je da dođe iz domaćih sredstava, a ne iz novih kredita, zaključio je Pavić.